Muoz-doic qiex hnamv doic, buatc leiz maaih camv nyungc mbeix loz-hei zuqc zingh dorng loz-qaqv cuanc zunv zoux faaux dorngh juangc ndie jauv zangv wuonv ndie jaaix. Jiex laaix mbaeqv mv zeiz kungx douc gorn zoux nyanc bun mienh maanh, mbaeqv nqorngv buonc cui bun gu'nyuoz ga'naaiv zoux du lịch longc jauv baengh orn. Yiem leiz zingh fingx mienh zoqc jauv zoux faaux ih hnoi, yie mbuo zungv juix caux zuangx baav lienh ziangh hoc cuanc zunv gorngv nzuonx naaiv diuc sic, muoz muoz-doic jiex mbuo zipv mangc. Muoz-doic qiex hnamv doic, mienh muoz-doic fingx mienh zoqc haih zoux camv nyungc ga'naaiv yiem naaiv deic-bung fih ndaangc mbaeqv kungx duqv longc yiem ganh biauv mienh. Ih zanc mbaeqv zuqc duqv zoux cun-cuotv jauv gunv zoux gunv benx hnaangx huoc dorh siou nyiemc orn dingc bun mienh maanh. Iu-Mienh nyei ndie nzaaux sin yiem da'fin-sieqv Thieqv-Sieqv Sa'baa zoux duqv hnangv naaic. Dorh Liz La'meic yiem Sa'saengx Laangz da'fin-sieqv nyei homestay bieqc gorngv hnoi hei dueiv dienh liuz dorngc yiem. I hmuangv dorh meic mbuo mbaeqv zuqc mbenc ziangx forng nzaaux sin bun kaeqv ndanc ndaangc. Sản phẩm Iu-Mienh nyei ndie nzaaux sin mbaeqv zuqc duqv hiuv taux cuotv jangv nzingc mbuqc nzaaux ndie-wuom yiem homestay aengx duqv gorx-dorc naaic huov mienh loz-qaqv cun-cuotv mbaeqv kaeqv du lịch lorz taux nzaaux ndie-wuom gunv zoux gunv camv. Zoux ndie nzaaux sin hnangv naaiv mbaeqv zuqc lauh nyaqc, zungv duqv 10 hnyangx daaih naaiv. Mv gunv kaeqv taux mbaeqv mienh muoz-doic orn naamh mbaeqv juov ciepv buoqc baeqv ninh mbuo nzaaux ndie-wuom. Ga'nyiec guoqv mbaeqv zungv taux 40 buoqc baeqv nzaaux ndie-wuom, nzaaux jangx ndo mbaeqv zungv haiz oix. Ih zanc yiem deic-bung da'fin-sieqv maaih 70 lengh norm dorngx zoux za'eix sản phẩm du lịch cộng đồng homestay, jauv biaa doanh nghiệp hợp tác sieqv zingh dorng zoux ndie, dorh dịch vụ jauv zoux ndie-wuom, goux mangc qaqv zoih zoux nzueic taux kaeqv. Gu'nyuoz yiem deic-bung ganh maaih jangx hnangv naaiv mbaeqv aqc loz yietc diuc bun kaeqv oix dingh zaux hitv taux Sa'baa taux da'fin. Naaiv mbaeqv daauh nzunc yie mbuo taux da'fin naaiv, jauv mbaeqv zuqc daauh nzunc yie duqv nzaaux Iu-Mienh nyei ndie-wuom. Haih buatc ninh gengh zien mbaeqv zoux duqv fingx mienh zoqc ganh nyungc. Yie gengh zien haiz kuh yiem suangx leiz nzengc, weic yie mingh qiex maaih mbaeqv sin mun nzengc jauv aqc duqv mingh. Taux naaiv mbaeqv zungv haiz yaauc, yie zungv haiz yietc diuc longc. Ih zanc da'fin maaih 300 laanh mienh daav faaux zoux nyanc, zuangx jiex mbien ndie jauv gu'nyuoz ga'naaiv zoux nzueic dangv deic-bung nyei ndie. Naaiv mbaeqv douc gorn zoux nyanc baengh orn bun mienh maanh jaiv ngorc jaiv jomc, zoux faaux nyanc hopv nqorngv buonc ceix liemh siang zaangc yiem deic-bung. Muoz-doic qiex hnamv hoqc duqv zoux dangv fih ndaangc loz-hnoi daaih, doic gaeqv duqv camv nyungc ndie maaih jangx yiem wuov gemh ndiev. Mbaeqv mienh muoz-doic Iu-Mienh nyei loz-hnoi ndie zungv duqv camv laanh mienh hiuv duqv taux jauv genv longc daaih goux mangc qaqv zoih. Buatc dorh fingx mienh zoqc nyei ndie taux gauh nitv mienh maanh, zingh dorng duqv mienh muoz-doic jauv guaav laanh mienh maaih hnyouv oix fingx mienh zoqc nyei leiz dongh hnyouv jiex jienv zoux sic. Maaih hmien yiem Zingh Bouc Luoqc-Hei maaih duqv hnyangx lengh naaiv, dorngh nzaaux Iu-Mienh nyei ndie-wuom heuc zoux zorng yiem số 737 Trần Phú jauv phường Nam Cường, Zingh Bouc Luoqc-Hei, lorqc dorh Lorh Thị Hà yiem Bản Qua Sìa, Bản Xá huyện zoux ziouv. Naaiv diuc sic duqv zoux lauh hnyangx, buonc kaeqv taux dorngh da'yietv mbaeqv kaeqv guenc, mbaeqv dorh maaih siou nyiemc zungv orn dingc. Tôi thấy nhu cầu của khách hàng càng ngày càng được nâng cao. Yie buatc kaeqv nyei hnyouv oix mbaeqv gunv zoux gunv duqv bouh hnangv. Naaiv mbaeqv kaeqv hiuv duqv ndie normh zorc haaix nyungc baengc hnangv haaix mbaeqv longc. Mienh longc ndie gunv zoux gunv camv mbaeqv yie zungv hnamv taux koi yietc norm dorngx maaih ndie daaih zunh cuotv ganh nyei ndie taux hei horngc jauv baav liemh muoz-doic duqv longc taux Iu-Mienh nyei ndie longc da'yietv. Weic gong camv zoux gong kouv, ih zanc mv zeiz kungx kaeqv hnyangx-jeiv hnangv. Guaav laanh mienh maaih baengc cingx daaih lorz taux mbaeqv Iu-Mienh nyei dorngx nzaaux ndie-wuom naaiv gunv zoux gunv duqv camv baan mienh lunc taux nzaaux sin haiz suangx leiz gan nqaang gorngv hnoi zoux gong kouv. Yie daauh nzunc taux naaiv, yie duqv yietc laanh doic jienh taux naaiv nomv sin nzaaux ndie-wuom yiem naaiv mbuox yie. Ninh mbuo mbuox nzaaux sin yiem naaiv mbaeqv kuh yiem, nzaaux liuz mbaeqv suangx leiz nzengc. Zoux ganh nyungc doic dorh Lorh Thị Hà nyei dorngh zoux gan Iu-Mienh nyei loz-hnoi. Dorh Nguyễn Thị Hằng yiem phường Bắc Cường zungv hiuv duqv ih zanc kaeqv nyei hnyouv oix mbaeqv cuotv zinh zoux gan hungh hiện đại ginv horpc jouh jienv nomv sin, mbaeqv camv buonc kaeqv zungv oix taux. Sau khi tắm nước dao đỏ xong thì tôi cảm thấy là cơ thể được Gan nqaang hitv taux naaiv mbaeqv yie buatc baav lianh yiem naaiv mbaeqv zoux sic zuqc longc. Gan nqaang hitv nzaaux Iu-Mienh nyei ndie la'mbaeqv haiz sin zungv suangx leiz nzengc, haiz kuh yiem, jaang mbungv la'haaix zungv mv nangc mun. Yie hnamv yie zungv aengx daaux nzuonx camv nzunc, la'mbaeqv benx naaiv nyei kaeqv guenc. Khả năng là em sẽ mở thêm một vài cơ sở ở các cái tỉnh. Yie hnamv oix koi tim i ziex norm dorngx yiem ganh norm saengv la'gaeng doic, hnangv Yên Bái fai Hà Giang, daaih bun baav lianh hiuv taux nzaaux Iu-Mienh nyei ndie-wuom. Iu-Mienh nyei ndie duqv khoa học zipv laengz mbaeqv goux mangc mienh maanh nyei qaqv zoih, ndie zorc nzaqc hatc, sin mbungv mun, buoz-zaux nyueic, buoz-zaux cuotv hatc, zorc sin baengc, tengx bun sin gauh baeqc, jauv gauh lunc, jauv camv nyungc ka'lengc. Yiem camv nitv naaiv yiem guoqv deic-bung mbaeqv zuqc cuotv tim camv norm dorngx jiex bien ndie weic mienh maanh ganh zoux jouv. Zoux sic mv gaengh hlo, mv gunv naaiv norm dorngx mbaeqv zungv cingx dorng nqorqv buonc longc bouh hlang zuangx ndie siou duqv leih, douc gong zoux bouh hlang siou nyiemc bun camv laanh mienh zoux gong yiem deic-bung. Dorngx zoux ndie yiem Phú Nhuận Siex Butv Sengx Nquinc, yiem phóng sự ganh nqaang naaiv mbaeqv yienc yiem gorngv norm dorngx zoux duqv hnangv naaic. Yiem dorngx zoux ndie naaiv mbaeqv gorngv nyungc ndie ganh loz-hnoi gaeqv hnangv gorngv-fou, zaah nqaam, weic pih, duqv dorh nziex fin-mienh zoqc jiex bien dangv normh benx mbuonv muotc, fu-sux goux mangc qaqv zoih ndau zoux nzueic. Naaiv mô hình duqv zoux dangv dorh Nguyễn Thị Thu Nhài nyei hnyouv hnamv mbaeqv yietc laanh mienh maaih camv hnyangx njaaux sou. Ở Lào Cai em ấy thì về có rất là nhiều dân tộc. Yiem loz-hnoi maaih camv baeqc fim mienh juangc yiem, hnangv maaih Iu-Mienh, Ba'ei maaih camv nyungc ndie-jaaix duqv zangv wuonv dangv loz-hnoi daaih jauv ndie longc zorc duqv camv nyungc baengc. Ei gan buonc oix zangv wuonv ndie, zungv hnangv siou wuonv duqv baeqc fim mienh zoqc yiem deic-bung nyei loz-hnoi ndie, mbaeqv dorngx zoux ndie zungv zoux cuotv njiec nyungc sản phẩm. Nhà em rất là muốn đồng hành với lại nhà chị Nhài là phát triển. Yie mbuo biauv mbaeqv zungv mongh oix dongh hnyouv jiex jienv dorc Nhài mbuo naaic biauv daaih zoux faaux deic-bung nyei sản phẩm. Yie mbuo biauv daaux nzanc naaiv mbaeqv zungv dongh hnyouv jiex jienv dorc Nhài zoux duqv benx ndie, jauv zunh cuotv mongh en nyei guoqv nyungc bun siou nyiemc gauh ổn định maaih gong zoux bun yie mbuo zoux gong yiem nitv biauv mv zuqc mingh go zoux gong. Dorngx zoux ndie mongh en duqv dorc Nhài longc qaqv ceix liemh dangv 2016 hnyangx. Mv gunv mbaeqv taux 2023 hnyangx cingx daaih duqv zoux longc. Ih zanc dorngx zoux jangx gong buatc baav nyungc ga'naaiv benx gau hnangv zorc han nzengc, gorngv-fou mueiz dorngh, gorngv-fou naetv hmien, jauv youh nzongx nqorngv-biei, youh muic nqorngv-biei mbiaangc dangv ndie normh. Đây là một trong những hộ gia đình đã có một cái tư duy. Naaiv mbaeqv yietc yiem gorngv wuov mienh maaih hnyouv hnamv zoux faaux nông nghiệp ganh hungh hangh huoc doic yietc zueiz linh ginv zoux ndie. Naaiv mbaeqv gorngv mô hình tengx muoz doic maaih siou nyiemc tim. Mv gunv mbaeqv zoux cuotv jangv hnangv zuangx guoqv nyungc ndiangx zuangx ka'lengc. Trồng những cái cây trong nông nghiệp. Zoux faaux duqv baengh orn mbaeqv dorngx zoux ndie mongh en jauv chính quyền deic-bung cingx dorng hungh taux koi jangv dorngx zuangx liepc benx hợp tác xã zoux nyanc daaih maaih nyanc zinh cuotv maaiz máy móc thiết bị hiện đại daaih zoux cuotv camv nyungc koi jangv hei horngh maaiz maaic. Jiex naaic nqorqv buonc douc gong zoux jaa tim siou nyiemc bun mienh maanh, da'yietv mbaeqv dorh nziex fin-mienh zoqc. Jangx hoc gorngv leih zingh fin-mienh zoqc jauv zoux faaux yiem Đài Phát thanh Truyền hình Loz-Hei ih hnoi taux naaiv mbaeqv liuz, henv buo muoz doic bieqc leih zingh gan nqaang, zien hnamv taux zuangx muoz doic.